ولي toujours بليزرين كسيغ المال بليزرين سنغيش جيجن بيان سور. 3 questions pas plus. يلا زوج لك يا ابراهيم. زوج لك ميس الحسين. ام زوالوز avec votre handicap. ام كتصاوب تغنى في دي تريك alors que jamais زارت. باغ اكزومبل سي هاد لا شونسون استقال يجيجين يا الصنف المخالفين مي شو عنده شعور زاد شوفني جيجين. ايوا كاين بلي وزراء ام كنزرب بلي وزراء جا استخدام كان النيك باش كنتفاهموا لونيفير قلت لي لا تنكسمي نروح على الموند كي نروح هكاك قال لي هكا. دونك جي كوني لو موند كوم سا ولي تجور بليزرين كسيغ المال بليزرين سنغيش جيجن بيان سور مي عندها ولا بلي اماكن شوي ديفيرون اخو الفرد ويا يدي سمكتين باللي وفات اثن tu es différent اثن سوا لي ضرا ما كاينين وين tu vois. Ça veut pas dire que tu vois اثن سوا لي non tu vois ce que tu penses au fait sans tu comprends voir. يما قرناس مسكيت باش نشوف خدام مش كيصدر بهذا الحال. ابخي كونتينيو على الفرفره وكلي سدار تجهلا تسالي الجور تبخسي سمع لا يثوك كانت ديكسال تقرن ربي راس لي عوا. mon bac, je suis parti à la fac, après, il fait un il fait un tas. Vous voyez tout, mais vous ne faites rien avec vos 10 doigts. Vous faites, pour être bien dans la vie, il faut s'accepter comme on est. لو كانت زورون انت تخدم لي ريزو سوسيو الناس انت تميكسي انت يخدم كلشي لي شونسون الناس. J'ai acquis mon premier ordinateur en 2007. Aujourd'hui, je suis technophile et je connais pratiquement toutes les nouvelles technologies. شونسون On en a 3 questions, pas plus. يلا تلقيت عدة في الجواب. يلا انت سمعت فا Oui. شي مناسيس لا نسينو في ثيري تهضر مي شال سلي قارن بلي كيف تمورتي تهضر. لا كيستيون سي اسكو لي شونسون ينك سمعت دافاين في ثيري كيهضر. Mais je peux pas t'expliquer ça. يا اخي تقبالي تسلم تقبالي يا اخي ذي مسلايه كل وانا مكي يفهم اكني تفهمو tu es responsable de ta compréhension اكني كي هو فهمت يمكنني انت pour moi c'est une chanson qui ratifie tout اما l'amour اما les contraintes sociales اما la violence, sachant que juste que j'ai travaillé beaucoup sur ce texte, sur cette chanson, que ça ne résume pas à une histoire d'amour comme ça, toute bête ou toute à la rose. C'est une chanson qui est beaucoup plus grande que ce que vous pouvez penser. La dernière question, les chansons qui se rendent. Est-ce que, à force de se 40 ans et Guinée, est-ce que ça a goûté dessus? Et est-ce que c'est une chanson qui est Aziz Nefouli? Je trouve que non. Mes chansons, dans chaque interprétation, il y a une version complètement différente des autres. Je peux te faire 1 milliard de versions. Et chaque version elle va être différente.